Salut, nitwa Dani, nkaba nifuje kuja muri competition ya Rukundo Show. Nkaba nje nzanye umugambi wanje kugira ngo nanje nshobore kugira amahirwe yo kuja yo gutahukana agashimwe. Umugambi wanje akaba ari uwo korora inkoko. Ngira ndakwereka ingene ushobora korora inkoko mu kwezi kumwe gusa ukaronka plus de 3 millions, plus de 3 millions par mois. So ndakwereka mu gihe uba ufise umutahe wawe wa 1 million gusa, wa 1 million gusa, hama mu kwezi ugashobora kwinjiza plus de 3 millions mu gihe haciye. So uza guca ubibona ni nakwereka ingene umugambi uza kugenda. So uratanguje inkoko 100, ndavuze inkoko 100, mu gihe agaswi kamwe, pardon, mu gihe akaswi kamwe wakaguze 20,000, mu gihe akaswi kamwe wakaguze 20,000, inkoko 100 ziraza gutwara 200,000. Mu gihe muri 1 million ukuyemo 200,000, uraza gusigarana 800,000. Izo 800,000 uraza gutegura aho ziba, ukaza gutegura ibyo zizorya, hakavamwo ibifungurwa, hakavamwo n'imiti yo kugenda urazivuza. Après 5 mois uriko urazigira ivyo vyose, inkoko zose zizoba zitanguye guta, aho igi rimwe uzorigurisha amafaranga 1000. Inkoko 100 zitereye rimwe ku munsi, uzoronka amafaranga 100,000 ku munsi umwe. Après un mois, ukwezi guheze, uzofata amafaranga 1000 inkoko imwe imwe ita ku munsi, uze usanga ku munsi urose 100,000. Hama ku munsi umwe urose 100,000, ku kwezi uzosanga utwaye 3. Nuko rero uko niko nawe ndakwereka ingene inkoko abenshi tuzorora ariko tutazi avantage yazo. Uko niko ushobora gukora hama ukaronka uwo mwimbu wawe uhimbaye cane mu gihe ubikoze uko nabikubwiye. So nabivuze mu ncamake kumva yuko dufise umwanya utarenga iminota 4 gusa. Ubundi naye kukwereka neza imiti ugenda uzikoresha, ingene inkoko ijya ku munsi, n'ingene indaro yayo ushobora kuyubaka, n'amahera bitwara byose, ugasanga birahuriranye muri 1 million. Aho utahure neza, ndakwereka ko umugambi ari uw'agaciro. Aha ni mu gihe ufise inkoko 100 gusa. Ca wibaza mu gihe ufise inkoko 200 canke ufise inkoko 300, ngira ngo uca uvyumva ingene ugenda uragwiza. Ni inyungu nini cane, ni inyungu nini cane. So muze rero tworore inkoko. Ni ibintu vya mbere bikorwa n'abantu bake. Mu Burundi sindumva bavuze yuko igi ryabuze umukiriya canke igi ryajabutse hanze. Bisigura iki? Bisigura iki? Yuko abantu batunze inkoko baracari bake cane gose, amagi aracari make. Muze rero dukore cane kugira ngo dushobore gukwiza igihugu, hama dushobore gukora n'ibishobora kurenga igihugu tubijane hanze. So big up sana, ndabakunda sana, respect.